Un miene Sesta haft nu aunjefongen, bloos carnivore äten. Really? Jo. Woo lang haft see aul? Nu haft see veleicht fa eene Wäakj. Okay. Oba mie sett daut een kjlien bät schod, nä? Krakjt nu, jo. Just ut de Winta buten, nä? Wua kjeene Frucht wia ooda nuscht, un dan. Jo. Nu fangt Frucht aun un aun. Okay, so carnivore, dan deit hee aules waut Fleesch es, deit Dairy uk, daut Malkj un Kjees un Eia un, jo. Okay. I mean, daut, dan woat de goal, daut du woascht en ketosis nengonen, wua du best meistens bloos Fat un Protein äten deist. Un du dan dien Energy von de Fat. Jo. Jo, okay. So dan mott dien Kjarpa sikj eemol äwa switchen. Daut de Fat well aus Energy brucken, nich Carbs. Right. Dee een Stekj. Un woo haft sikj befungen? Ekj jleew, nu wudd ekj mol sajen, froagen, woo ekj nu actually feel. I mean, ekj jleew, een kjlien bät challenging, just wäajen wie aundre äten, bloos waut, wie aundre äten aundasch, nich? Jo. Dan mott see bloos Fleesch äten. Oba mott seenen. Jo, I mean, ekj jleew, daut dee een Stekj, waut daut werkjlich de Effekte aunfangt to, eena dee spieren kaun. Jo. Hast du mol jeprooft? Carnivore, pure Carnivore haud ekj noch never, no. Okay. Oba daut sitt mie, von waut ekj jehieet hab, daut es, doa sent doa Benefits bie. Jo. Ekj wudd, ekj haud daut mol een kjlien bät jeprooft, bloos een Stekj. Oba nich lang jenuach om werkjlich mol seenen, waut fa Change daut wudd doonen. Jo. Oba jo, I mean, depends uk aun diene Goals, nich? Daut es definitely schwanda, wudd ekj sajen, to bulking, especially wan du west nu soo oppgonen em Gym, met Jewicht. Jo. Daut es schwanda, wan du em Carnivore best, aus wan du aules äten kaust. Jo, no, daut moakt mie soo. Ekj weet nich, un ekj weet nich, waut daut met Endurance, daut es lange Ran ooda soone Dinja. I mean, ekj hab bloos jehieet, daut doa sent waut Endurance Athletes, waut doonen Carnivore. Dee sajen, wan du emma kaust äwa switchen, dan soo krakjt aus dee, waut de soo Carbs motten äten toom Endurance, dee kaust daut selwje von Fat kjrieen, nich? Okay. Dee kaust veleicht noch een bät lenja, wäajen Fat, daut brent sachta, daut es een bät, Nich soo hastich woat daut. Jo, more efficient fuel. Okay. Bloos dan motst du sure moaken, daut du soont äten deist, waut nu Fat bie haft, nich? Jo. Daut ekj weet, ekj hab es mol jeläst von Eskimos en Alaska. Okay. Dee haben doch kjeene Plaunten, kjeene Frucht, nuscht. Soo, dee motten bloos von Tieren läwen. Oba de Tieren, waut dee sent, dee sent soo huach en Fat. Soo de Seal, de Salmon, waut dee doa haben. Un daut es von wua dee Energy dan uk actually häakjrieen. Interesting. Soo, hierom hab wie Fleesch, waut doa weinja Fat haft, soo wie wudden dan motten noch Fleesch äten, waut doa noch fatich es. Un Botta, ekj jleew, wan, Right. wan du nich jenuach Fat kjrichst, bloos bie Botta aufbieten, jo. I mean, wan daut scheene, de eensje Botta, dee schmakjt sea scheen, actually, bloos reif äten. Okay. Daut es krakjt soo nich mol aun Broot opp. Jo, aun Broot wudd ekj nich mol kjennen äten, oba. Jo. Jo, I mean, daut es een homemade, tus jemoakte Botta. Daut mie schmakjt däm nich schlajcht. Fält noch Eia brun doa nich, een bät aufspekjen. Okay. Schmakjt nich schlajcht. Alright. Jo. Oba jetzt, wan du rätst von, wan wie räden von Endurance, es daut lange Ran un soone Dinja. Right. Jo, daut es nu soo en de latste poa Moonat. Ekj hab, weetst, ekj hab, for example, haud ekj Fäla jemoakt met miene Schella, nä? Kunn ekj mol en de Gym foaren, aulsoo kunn ekj mol Jewicht häwen, soo sajen. Jo. Oba dan bie Gym weet ekj nich soo rajcht, waut ekj dan sull doonen. Wan ekj Sprinjen jedonen haud, dan kunn ekj nich wieda doonen, nich? Dan hab ekj aunjefongen bloos to rannen. Jo. Jo, un fa eene Stund, ooda nich gaunz eejentlich, oba bloos fa eene Stund rannen. Un nu soo bie Sach, sie ekj doa aunjejlept, nich? Lange Enja rannen. Un ekj hab mie aunjefongen sea väl bäta to feelen. Un, Okay. un mie jeit daut nu, fangt mie aun scheen to gonen, nä? So somehow, jo, daut es wada een bät een blessing in disguise jewast. Jo. Ieescht denkj ekj, aulsoo, daut jeit de Welt, nä? Nu kaun ekj nich mea daut doonen, waut ekj well. Oba daut haft mie woaundasch nenjeroden un mie jeit daut nu sea scheen. So, wie räden latst eemol von dän eenen Reis, waut du saul dolla een Joa sennen, jleew ekj. Hast aul nenjekjikjt en daut? Soo. Ekj kjikj aul een bät, jo. Okay. Ekj weet nich, woo daut woat schaufen, wäajens Tiet soo. Wäajens dan, daut mau passieet met een Deel Dinja en onse Famielje. Ooda een Deel Menschen sent aula drock, nich? Un wie haben Tieren, soo daut mott emma wäa tus sennen. Jo. Soo. Daut weet ekj nich, woo daut woat utkomen, oba mie sitt daut sea mea Krauft, ey. Okay. Soo, daut es, soo, daut es äwa een poa Doag, nich? Kaust du de Upsigning. Daut es mie soo, soo. Kunn sennen. Ekj hab nich werkjlich nenjekjikjt, oba, okay, jo. Jo. Ekj jleew, daut wudd eene goode Opportunity sennen, Menschen kjanen to lieren. Oh, for sure. Sure, doa wudden Menschen von aulawäajen sennen. Jo. Daut es noch een bät eene Tourist Destination, doa, nich? Jo. Dan haben wie Boy aun, I mean, that's Oh, jo. Would scheen gonen. Jo. For sure. Ekj kaun daut uk aunwoaren, mien Endurance, dus ekj weet, väl Joa, een Joa, daut ekj, haud ekj een aundren Training Style aus waut ekj nu doo. Waut ekj nu doo. Soo dan deed ekj dolla, väl dolla aun Reps focusing, daut ekj wudd leichtere Jewicht un väl foaken häwen. Daut wudd mien Endurance aun oppbrinjen, daut kunn ekj aunwoaren. Nu doo ekj väl dolla focusing aun heavy weight un väl weinja Reps. Veleicht wan väl 12. Jo. Tweschen 6 un 12. Un ekj kaun opp aunwoaren daut. Un ekj hab een Stoot nich Cardio jedonen, wäajen mie daut nich werkjlich soo scheen. Soo, ekj kaun daut aunwoaren daut nu woa ekj väl leichta meed. Dus ekj fang aun väl leichta to jaschen, nich? Jo. Daut, un daut switcht hastich äwa, wäajen ekj weet, ekj deed ver däm ekj een Joa dän Training Style deed, dan wia ekj krakjt doa, wua ekj nu sie. Jo. Dus met ekj go nu sacht met Jewicht nopp, oba ekj kaun aunwoaren, wan ekj Cardio doo, ekj woa soo väl leichta meed aus wan ekj daut wudd doonen. No, I mean, daut kaun ekj goot vestonen. Mie jinkj daut krakjt soo. Ekj jleew, jo, wan eena daut nich deit, dan jeit daut nich scheen, nich? Wan eena eemol een Stekj, wan eena eemol doabie es, es dan fangt bäta to gonen. Du motst dän rajchten Reason haben, wuarom du daut deist, jleew ekj. Jo. No, un daut es soo toom oolt woaren. Bis ran. Bis ran, jo. Especially biem Gym, wuarom see du, Oh, jo. Du best aun eene Städ, Oh, jo. aun eene Waunt auntochecken. Wan du buten kaust ran, wan du wua han ran deist, Jo. Daut jeit scheen, wiels dan kjemst du bat wua. Dan best du bat doa un denkjst, oh, daut wia rewarding, nä? Jo, daut es eene Destination, but hia woa ekj ran, un du kjemst actually bat doa, instead of bloos opp de Treadmill sennen, ekj well 40, 50 Minuten ran. Jo. Best noch krakjt doa, wua du ieescht wieescht. Yes, yes. Jo. Ah, na, waut wia von daut sennen? So, du hast mol aundre Diets jedonen, nich? Nich dän Carnivore Diet, oba hast du mol Keto jedonen? Jo, ekj haud daut jeprooft, uk bloos fa eene Wäakj. Okay. Weetst, un daut es, ekj jleew, kjarpalich es daut, es meist daut änelje. Or physically, wäajen du best jetzt en dänselwjen State, nä? Jo. Wua du bloos Fat brennen deist fa Energy. Jo. Un een Dinkj, jo, een Dinkj waut ekj bloos weet von daut Stekj waut ekj doa proowd, daut eenem sien Kopp wia bloos 100% kloa. Un eena denkjt doa nich aun, oba daut es een Deel Äten, especially, ekj jleew, Carbs besondasch, dee doonen een kjlien bät daut, diene Jedanken een bät benäwlen, nich? Aulsoo daut diene Jedanken, dien Kopp, daut es een kjlien bät näwlich, de gaunze Tiet. Ah, Maun, un dan woat daut gaunz jewant. Okay. Un dan denkjt eena nich aun. Jo. Oba wan daut ieescht eemol du met die rutkjemst, dan denkjst du soo, Maun, ekj wist nich, daut eena soo kloa denkjen kaun, nich? Daut, un dan feelt sikj soo väl aundasch. Wuarom passieet daut von Carbs? Daut et soo Brain Fog jeft? Well, ekj weet, wan du aun, daut es wuarom see aun die, eemol aun Keto nanen, yes, nich? Dien Kjarpa, dee moakt Ketones, un daut es wua de Energy dan von häakjemt. Un daut es wuarom see, daut es waut dien Vestaunt brukt. Daut ekj kaun daut 100% brucken fa Energy. Versus wan du Carbs äten deist, dan daut jeft die Blootzocka. Un somehow, ekj jleew, daut Blootzocka, daut kaun nich directly no daut Vestaunt gonen. Daut mott somehow, doa mott een bät een Tweschenhandla sennen, or somehow daut hee daut brucken kaun. Soo, dan mott hee met aunendren. Jo, daut, okay, daut sie ekj mie nich 100% secha aun. Oba daut es waut ekj jehieet hab. Ketones, daut kaun directly no daut Vestaunt gonen. Jo. So, du brukst actually mea Energy toom Carbs veoabeiden aus toom Fat veoabeiden? Wudd daut soo noch sennen, ooda nich? Actually, ekj jleew, daut jleew ekj nich. Wiels ekj jleew, Carbs kaun dien Kjarpa sea väl bosja veoabeiden. Okay. Oba daut es bloos wan et ieescht kjemt, wua de Vestaunt Energy vebrucken deit. Okay. Un dan, ekj jleew, daut es, eena wudd daut Vestaunt, wan du daut Vestaunt kaust soo fein behaundlen aus mäajlich, ekj jleew, kaun dien gaunzet Läwen bäta enne Hecht brinjen, nä? Jo. Is, wan die Jedanken goot sent, dan flauscht aules väl bäta. Jo. Wan aules fangt eemol en dien Kopp aun, jo, waut du deist. Hey, trigj no Zucka, ekj weet, du muakst een Stoot trigj mol een Video von Sucralose un Sugar. Un ekj haud, ekj haud daut bekaunt, een kjlien bät vejäten, ekj haud aul een Stoot äwa jegrabbelt. Dus du kaust, aul dise niee Drinks, jo, daut sajcht no sugars. Un dan wan ekj doa han kjikjen doo, daut sajcht du Sucralose bie. Right. Daut saul een Replacement sennen fa Zucka. Un wan ekj rajcht behoolen hab, dan wia Sucralose nich onbedinjt bäta aus Zucka. Right. Weetst du noch remembering waut daut krakjt fa een Difference wia? Jo, I mean, ekj jleew Sucralose wia daut, ekj jleew daut es nich soo fein fa dien gut biome. Okay. De Bakterien en diene Moag. De feine Bakterien. De feine Bakterien, jo. Daut es actually schädlich aun daut. Un waut interesting es von Sucralose es daut, jo, daut helt sikj nich aus Zucka, oba doa sent kjeene Jesazen äwa Sucralose. Soo, wuarom sent daut aules waut de aun dien Äten aunjeschlonen es, nä? Daut mott bie Jesaz saul aunjeschlonen sennen, nich? Dus some jesajcht, wan du dise Ingredients hast, dan motst du daut sajen, daut Menschen daut weeten. Oba Sucralose, daut es noch nich sea jenuach studieet. Dee kaun, daut wudd kjeena Jeft sennen. Oba wan, or, I mean, dan wudd et veleicht nich, oba daut es, even wan et jeftich es, oba bloos wan doa noch nich Jesazen äwa sent, brucken Menschen doa nuscht von beschriewen, nich? Soo, dan kaun ekj sajen, Zero Sugar, daut es sea fein. Jo. Oba werkjlich, waut daut fa Schoden haft, doa brucken dee nuscht met. Dee brucken daut nich auntieden. Right. Which is interesting, nä? Soo, dee, I mean, daut es daut gaunze Food Industry, daut schauft een bät soo, waut emma dee kjennen met, woo dee kjennen met Food komen, nich? Daut woaren dee utnutzen. Right. Soo, daut sent nu nich onbedinjt, ekj weet, ekj hab latst poa Doag hab ekj soone Energy Drinks jedrunken, waut doa Sucralose bie han, jo, nich Sugars. Jo. Soo, du wurscht sajen, daut es nich onbedinjt jesunda, daut kaun, well, veleicht schädlicha sennen, ooda krakjt soo schlajcht Zucka. Jo. Okay. Un, I mean, ekj jleew, daut es met soone Dinja soo, ekj well nich sajen, daut es nich, daut es jeftich, nä? Daut es veleicht too väl jesajcht, oba ekj jleew, daut es met dee Dinja krakjt es, jo, aules nich bloos met Moot. Right. Mie schwoa sikj daut soo, oba aus wan denkjt, soo sea scheen schmakjt, aus een Coca, jo, dan kaun daut nich too goot sennen. Well, wan wie trigjgonen no dän Podcast von Evelyn, jo, dee deed soo Emphasis opp lajen opp daut aules waut met Moot, nich? Jo. Jo, exactly. Un Victor Savotia, dee wia jo Stoot trigj aum Podcast. Un dee haud krakjt een Podcast von Coca-Cola Roots. Okay. Un ekj haud dee nich äwajehorcht, oba dee säden uk daut, jo, Roots sent Diet Coke. Jo. Ekj jleew, dee uk, daut, een Deel Menschen jleewen, okay, daut es jesunt, nich? Oba ekj jleew, daut es krakjt soo schädlich, bloos opp eenen aundren Wajch. Buta daut, wan du Zuckakrankheit hast, dan, of course, halpt die, es dee sea väl bäta fa die, nich? Right. Coca, dee deit dien Blootzucka väl too sea enne Hecht. Oba jo, nu well ekj nich too väl äwa sajen, ekj haud dee nich jehorcht, nä. Ekj haud miene Research nich jedonen. Jo. Oba jo, jetzt, jo. Jo, daut, oba jo, daut es just waut ekj aun soo denkj. Daut von, jo, aules met Moot, wiels, wan du, daut sent eenje Dinja, dee denkjen jo soo. Un dan kaun sikj daut eemol convincing daut daut jesunt, nä? Un dan opp eemol dan jeit de Regulator fuat, nich? Oh, dan kaun ekj bloos soo väl aus ekj well. Right. Un daut es nich soo, nä? Un dan mott ekj doa regulieren, nä? Ekj wudd sajen, ekj mott een kjlien bät oppaussen met Koffein veleicht. Jo. Ekj wudd een bät oppaussen, woo väl Koffe ekj drinkj. Un jo, daut es uk krakjt soo, wan du too väl deist, well, daut es schlajcht fa die. Jo. Oba, I don't know, un daut es uk soo biased, nich? Soo, waut Menschen sajen, aule Koffe es schlajcht fa die, ooda Koffein. Un sajen, een healthy amount, daut kaun actually fein sennen fa die. Soo, dan weetst du nich, okay, waut es nu werkjlich fein, nich? Jo. Un daut es noch een Dinkj, waut ekj wund, daut es decaf. Woo goot daut es. I don't know. Daut jeit some kind of process derch, nich? Toom daut dän Koffein doa rut kjrieen. Ekj weet actually nich waut von, oba jo. Jo, ekj weet, ekj drinkj sea väl decaf. Okay. Nomeddach, nich? Somehow es daut wan daut Wota dan een bät feina Flavor haft. Jo. Oba dan denkj ekj uk soo, nich? Daut es okay, well, daut es soo, Daut es een Dinkj, waut, daut spieet sikj soo, daut haft kjeen, daut kaun ekj bloos fa frie dan, nich? Daut haft kjeene Schult, ooda soo. Haft kjeene schlajchte Konsequenzen, waut hinjaraun woaren komen. Jo, daut es waut sikj daut spieet, nich? Dan fang ekj aun suspicious to woaren, es, oh, veleicht es doa something doa hinja, nich? Jo. Dus wie kjennen mol something bloos, es daut brucken, onen daut doa, nä, daut doa waut, doa mott emma something jäwen, nich? Een Faul sennen fa daut, jo. Well, ekj hab jehieet, wan je darker roast, daut es je stoakja de Koffe es, ooda je dolla jereescht es, je weinja Koffein haft actually bie. Jo. So daut woat veleicht noch een Wajch sennen. Jo. Because wan du soo Koffe jlikjst, du best dark roast drinkjen, dan hast lang nich soo väl Koffein opp Milliliter aus wan du aundasch wurscht. Jo. Oba jo, daut es interesting, nich? Oba foaken, ekj jleew, wan, daut es, jieda Mensch kaun noch een bät utfinjen, waut sien Kjarpa fein deit un waut nich. Soo, ekj weet bloos von Jordan Peterson, dee haud een YouTube-Video von sien Carnivore Diet. Okay. Wuarom hee un siene Famielje daut deed. Hast du daut jeseenen? Daut Video veleicht nich, ekj hab von daut jehieet, jo. Okay. Un, well, dee doonen daut fa health reasons, fa allergies un waut emma, nich? So, daut schauft soo fein fa an. Oba daut jeft Menschen, dee sajen, okay, daut schauft nich fa mie. Jo. So, daut es noch waut, okay, woo es dien Kjarpa enjestalt met Dinja, nich? Un noch, nu een, jo, een Dinkj, waut mie noch biefelt, wan du daut sajchst. Doa sent een Deel, daut Ultramarathoners, ooda ekj weet nich. Daut, jo, dee Menschen, waut de Marathons rannen, sent dee, waut dan noch daut 10 mol ea doonen. Een Deel von dee sent actually vegan. Daut es noch interesting, wuarom daut wudd sennen. Wiels, I guess, dee äa Kjarpa woat veleicht gaunz aundasch schaufen. Ooda daut schauft veleicht bad wäa, nich? Jo. Daut es waut emma dien Kjarpa, wan dee sikj eemol enjestalt haft fa daut. Dus ekj weet, daut een Marathoner, dee läft bloos aun Frucht. Really? Jo. Bloos aun Frucht? Jo. Ekj weet nich, woo dee heet, oba ekj Es daut nich schentlich väl Glucose? Jo, wow, Glucose un Fructose, nich? Daut, du weetst mau, ekj wudd noch eemol soo oppkjikjen un seenen, daut dee Guy noch emol läft, oba. Oba daut es interesting. Jo. Oba ekj jleew, wie denkjen foaken, woo ons, onse Kjarpasch sent soo, jo, flexible met Dinja. Oh jo. Dus daut es nich nu, ekj woa stoawen, wan ekj Carnivore Diet doo, ooda wan ekj Vegan Diet doo. Jo. Wäajen dee kaun Nutrients rutnämen von beid Diets, wudd ekj sajen. Daut es krakjt soo, wan du toom Gym foascht, es, wan du dien Kjarpa emma unja Stress saten deist, dee woat adapting, dee woat sikj enstalen doafäa. Ekj jleew krakjt soo waut dee met een Diet uk, dee lieet sikj om. Jo. Daut es daut Scheene von ons Menschen, es, ons Kjarpa kaun sikj omlieren. Jo. Un ons Vestaunt uk, daut es fresche Dinja, nich? Aundasch dan, woo wie sea faust sent aun, dit es mien Diet, dit mott ekj han, aundasch dan woa ekj stoawen. Jo. So. Jo, un daut, dan, ekj jleew, daut es wuarom de veleicht Seasons sent, nich? Daut es Tieden em Joa. Un bie een Tiet em Joa, dan kaust du soo sea Frucht äten aus du west. Un dan woascht du wada sajen, steit sikj nich, wiels daut Fruchtseason es äwa, nich? Right. Oba jo, wie kjennen nich haben een Joa derch, soo to sajen, es kaun aules wajchspäakjen, nich? Jo. Oba ekj meen, ekj jleew, daut es veleicht een bät soo. Daut es een Tiet fa aules. Dan met Moot un dan kaust du die mau freien too, nich? Met dise Starbucks un Pumpkin Spice. Daut es bloos eemol daut Joa, dan. Jo. Jie haben daut mau nich. For sure. Jo. Jo, daut es, I mean, wan dee soon Diet aus Carnivore, dee es, ekj jleew, daut kaun noch boring woaren, nich? Met Oh jo, oh, sea. Bloos Fleesch äten. Sea. To Freestikj, to Meddach, to Owentkost. Wan een Snack wia, well, dan hast du een Protein Bar von Fleesch, I don't know. Jo. So, äwent kaust nich äten. Jo. No, un daut es een Dinkj von Äten, aus noch jetzt, daut haft soo sea väl, wan du kaust met eene Häad Menschen toop äten, nä? Daut auleen es veleicht aul daut wieet, even wan daut Äten nich jesunt es onbedinjt. Jo. Oba wan du bloos kaust met eene Häad Menschen toop sitten, daut kaun somehow de Fellowship kaun dieses jesunda moaken, nä? Un soo es actually sea goot fa die. I mean, ekj jleew, dee hauden een Study jedonen, auleen sennen es krakjt soo, jo, auleen sennen es krakjt soo schädlich aus schmeekjen. Wow. Soo, ekj jleew, auleen sennen, daut sent veleicht veschiedne, auleen sennen un die jeit daut schlajcht doa to sennen. Ekj jleew, daut es waut dee meent. Dus wan du soone Persoon best, waut die bothert daut nich auleen to sennen, jo, die jeit daut scheen, ekj jleew, dan es daut nich soo schädlich, oba soo es soon, daut es Loneliness, nich? Ekj weet nich, waut Eensamkeit ooda daut. Oba ekj jleew, aule Menschen opp de Lenj motten aundre Menschen em Läwen haben. Daut es endoont woo extroverted ooda introverted du best, nich? Jo. Ekj weet mie daut bloos soo, wan ekj, un ekj haud mol jeprooft, daut wan ekj twee Doag gaunz auleen sie, ekj hab nuscht met aundre Menschen to doonen, dan sie ekj downright depressed, wäajen nu fält mie waut social interaction met aundre Menschen. Doa sent aundre Menschen, waut ekj kjan, waut to sajen, ekj well mie jlikjen, gaunz auleen to läwen, daut kjeena mie well bothern, nich? Jo. Un mie es daut emma nich dietlich fa Menschen, daut wudden kjennen jlikjen. Oba ekj jleew, opp de Lenj, wie motten irjentwoo social interaction haben Jo. met aundre Menschen. Un uk, I mean, wan wie trigjgonen nom Äten, wan wie nu emma de boring diet sellen haben, daut es, wie äten uk veschiedne, nich? De mieeschte Menschen äten, wan dee daut scheen. Jo. Ekj weet, ekj frei mie emma, Oh jo. wan ekj to Oabeit foa, ekj frei mie emma Vemeddach. Jo. Daut es een Dinkj, wua ekj no wieda wajch kjikjen doo, nich? Jo. Un daut es, waut daut jeft die noch daut Dopamin em Vestaunt, dee feelt sikj fein. Krakjt soo aus wan du irjent waut aundret deist, aus eene Substance nämen, krakjt soo daut Äten uk. Oh jo. Daut moakt die fein feelen. Jo. No, I agree. So, I mean, and yeah, I guess that's veleicht een important Dinkj noch, es wan dee sajen, soo lang wan dee actually, daut es dan de eensje Moltiet, daut dee deist emma met Menschen toop, nich? Dan, I guess, wan dee dan bloos loosloten, jlikj soo sea doaräwa denkjen. Soo sea worried sennen äwa waut dee ät. Jo. Dolla focusing on waut dee, daut dee daut aula toop doonen. Ekj jleew uk. Jo. Soo lang du enne Mood best, aules. Jo. Daut es met aule Dinja, wan du emma un emma wada deist, daut woat oppklammen daut. Wan du hastich eemol een Donut äten deist, dan woat die nich fat mea. Jo. Wan du eemol toom Gym foascht, dan woascht nich fit sennen. Jo. Wan du eemol ran deist, dan woascht nich lenja uthoolen. Jo. Oba daut es, wan du emma wada, wan wie mol sajen, dee struggles veleicht met, bie dee woat wichtich sennen, well, veleicht kjikj mol no dien eating pattern, nich? Du ätst generally jesunt, oba du hast emma een bät Snack hinjaraun. Een bät Zucka, een bät too väl Carbs. So, diene Calories sent emma een kjlien bät hecha aus waut dee wudden sellen sennen. Un jieda Mensch haft een Threshold von, woo wudd ekj sajen, maintenance weight. Okay. Daut es wua dien Jewicht bliewen deit, nich? Naturally. Daut es soo un soo väl Calories aum Dach kaun ekj äten, toom daut ekj en dise Jewicht bliew. Jo. Wan ekj doa äwa go, dan woa ekj oppnämen. Wan ekj doa unja go, dan woa ekj aufnämen. Ekj jleew, foaken daut es een bät Surplus von Calories, waut wie haben. Un daut oajchte Äten, waut ons doahäa brinjt, daut wie, un dan noch, foaken nu de Jobs, waut soo väl sent, daut es Office Work. Jo. So, du hast, wan du nich noch eene Activity besied deist jieda Dach, dan setst du bloos emma. Un ekj jleew, daut brinjt een Deel doatoo bie, daut Jo. Menschen aunfangen väl to äwawichtich to woaren. Jo. Jo, daut Sitten un dan fält noch, daut ekj aul Jeduld nich. Fangst aun to snacken. Stress eating. Jo. Jo. Jo, stress eating es actually, aulsoo, fa oppaussen. Hast mol jedonen? Oh jo. Okay. Jo. No, daut es dan spält, eenem hungat nich. Nä, un dan kaun ekj never mol tofräd äten. Even though eena spält sikj aul voll, nich? Oba jo, ekj jleew, daut es de Kjarpa, dee, I mean, ekj jleew, wan de Stress es, dan mott hee sikj soo väl äten un haben, daut de kaun, daut hee reed es, waut emma doa kjemt, nich? Ekj weet nich, aus ekj ever daut beläft hab. So, I mean, daut es, I mean, veleicht nich soo oajch aus sien, wäa schwanga es, daut es veleicht een gaunz aundret Level, nich? Oba daut es bloos soo von, daut Dinja aungonen, nich? Un Jo. Bloos derch, een bät derch Jeduld ooda soo. Jo. Yes, sir. Jo, no, un ekj well bloos noch een Dinkj adden, es, daut dee Menschen, waut äten moaken doonen, dee haben eene sea feine Gow. Eene groote Oppgow. Denkjst, waut, daut es een Dinkj, daut es met, daut es een Superpower, nich? Jo. Du kaust Äten moaken fa eene Häad Menschen. Un du kaust Menschen daut toop brinjen. Un Menschen oppbuen. Daut es daut eena, ekj jleew, eena jeft dee nich jenuach Credit fa. Jo, daut soo. Un daut es een Art Form, nich? Daut es. Äten moaken es een Art Form, krakjt aus molen, krakjt aus sinjen, waut emma. Jo. Wan du fein vesteist un du kaust Menschen mootich moaken doaderch, daut es een Art, waut nich jieda Mensch vesteit. Jo. Jo, sea goot. So, jo, ekj jleew. Actually, wie ault sent, ekj wia bloos noch, ekj haud een Rootsel, ekj docht, daut wudd ekj daut bloos, jo, mau hia noch, waut hia jebläwen es. Okay. Wan, daut es een, okay, daut es een Stua. Un daut es een Guy, dee stält de 100 Peso von de Cash Register. Lota kjemt doa trigj un kjafft sikj fa 70 Peso Groceries, oba dee jeft dän 100 trigj. Dee motten dän 30 Peso Wakjsel jäwen, nich? Woo väl Jelt haft daut Stua veloaren? Ekj haud daut Rätsel mol aunjehieet. Un doa sent soo veschiedne Auntwuaden, oba. Hast du eene Auntwuat, waut du wurscht jleewen? Well, dee motten grubblen, waut vedeent daut Stua sikj aun dee 70 Peso wieet aun Groceries. Nich? Oba, man, ekj meen, hastich sennen. Weetst, okay, daut sent bloos dee 100 Peso, nich? Oba dee haben ieescht invested en de Groceries kjeepen. Nu haben dee doa een Profit bie. Lot ons sajen, dee haben de Groceries veleicht 30, 40 Peso jekost. Un, man, daut es een bät tough. Jo, I mean, daut es, jo, daut kaun, jo, I mean, wan du noch waut deep du west, nä, goot, nä? Oba Okay, waut wie bie Base Level hoolen, daut sent 100 Peso un dee haft nu bloos 70, nä, 230 trigjjekjräajen. Jo. Okay, so, well, Stua haft 30 Peso veloaren, plus de Groceries, waut see haben jehaut. So, dee haben 100 Peso Loss jehaut. Jo. Okay. Stemt daut soo? Ekj jleew, jo, ekj jleew, jo. Nä, Peter, jo, Peter wia into all the details gonen, nä? Von, jo, woo väl vedeenst du aun un waut wurscht du sajen? Ekj wudd uk bloos sajen 100 Peso, nä? Jo, dee haben 70 Peso aun Groceries veloaren, mea 30 Peso aun Wakjsel. Wan et soo wia, jo. Jo. I mean, even, jo, I mean, daut es een Fält, wan eena dän ieescht mol hieet, dan mott eena dee. Un dan kjennen Menschen daut noch met je Graben kjrieen, nich? Jo. Ekj sach dee mol opp Instagram, dan sach ekj, doa wieren jewesse Menschen, dee hauden lange Equations von, okay, dee haben soo väl vedeent un aul daut, oba dan woat et aul soo complicated, daut es Jo, daut moakt dan uk ech Senn, nich? Jo. Oba daut es veleicht from waut de Rätsel es, nich? Eenje Menschen, dee gonen väl to deep nenn. Daut es doch nich soo schwierich. Jo. Oba, jo, no, dan sea goot, dan. Jo, but actually, ekj denkj, dit woat kjeen feina Test sennen, om to seenen aus du foaken Dinja overthinking deist ooda nich. That's right. Jo. I mean, mie haft et foaken soo, ekj sie bloos jeworden, dus wan ekj well waut aunfangen, ekj doo Dinja foaken overthinking, nich? Dus ekj proow aules perfect to haben. Daut es, ekj proow aun aul dee Dinja to denkjen, ea ekj even aunfang, daut es, du kjemst nohäa nich mea bie Aunfang. Wan ekj bloos mol proow simpel to hoolen, un ekj weet nu bloos met dän Prozess vom Gym opmoaken. Jo. Fa de längste Tiet haud ekj schentlich soo gestressed, wäajen, well, daut es een Business, waut ekj noch nich werkjlich kaun doonen. Waut woa ekj aules brucken doatoo, nich? Un daut sent aul dee Dinja, waut ekj kaust äwa stressen, oba wan du bloos mol aunfangst, un daut, waut ekj nu de latste poa Moonat jeprooft hab, keep it simple, fang bloos mol wua aun, un dan bu von doa. Jo. Daut es mie bloos aul väl leichta jeworden. So. Jo, I mean, daut es een, Tim Ferriss, dee sajcht, wan du een Trubbel, een Problem aunkjikjen deist, nich? Un wan du die selfst froagst, woo wudd daut luten, wan et soo eefach wia, nich? Daut es daut mol approaching, daut wan et gaunz eefach wia. Un foaken dan es doa de Leesunk. Jo. Wie moaken ons daut selfst foaken too schwoa. Jo. So, jo, I guess, daut es noch een bät Rot fa de Wäakj, nä? Jo. Jo, dan seenen wie ons näakjste Wäakj. Jo, dankscheen fa daut Horchen.